koj niag Tsab Ntoos Dub os. Kuv poj niam twb zoo es kuv twb muab lub niag uas pawg ntuag hlawv tag lawm, tiam sis xyov ua cas kuv poj niam ho rov qab mob lawm thiab es, xyov yog tim li cas lawm es kuv tuaj thov koj es nrog saib ib tug uas yaig ntxiv nawb. Tau koj poj niam rov qab mob los yog tshuav koj tus maum nyuj dub txaj pliag koj tsis tau muab tua ne. Koj niag Tsab Ntoos Dub, yog li ntawd es kuv muab lwm tus no es puas yuav tau na? Tsis tau li na. Yog koj tsis muab koj tus maum nyuj dub txaj pliag muab tua mas koj poj niam yeej los tsis zoo li na. Koj kawg muab tua koj poj niam thiaj li zoo xwb na. Tsab Ntoos Dub, yog li ntawd ces koj yeej sij hawm peb hnub tom ntej no es kom kuv poj niam zoo tso es kuv mam li muab kuv maum nyuj dub uas txaij pliag no coj los ua nyuj dab na. Es thov kom zoo os. Zoo xwb xwb li na.